Halo bos-bos, jumpa lagi dengan saya Muldi Segi. Kali ini saya akan melakukan gym di LB Gym. Oke.